Assalamualaikum. Halo semua piknik lovers. Kita sekarang di jalan. Kita lagi menuju ke wisata Cimory. Cimory berlokasi di Prigen, Jawa Timur. Yuk ikuti kami terus. Yuk. Oke, kita sudah mau nyampe. Yuk, kita sampai di Cimory. Kita masuk. Tuh, lihat no. View-nya keren kan? Bagus banget. Ini wilayah pegunungan, seger banget nih hawanya.
Gedung Cimory ada swalayan, tempat membeli oleh-oleh, ada makanan ringan, minuman, yang terutama produk susu sapi. Oke. Nah, dalamnya juga ada restorannya. Kita bisa beli makanan di sini bagi yang belum makan. Sambil makan bisa menikmati view pegunungan. Oke. Kita beli tiket. Ngantri ya. Mau beli tiket yang apa nih? Tuh. Kita masuk ke Cimory Dairy Land ya. Ini menuju ke Dairy Land. Menuju jalan ke Dairy Land ini kita bisa nikmatin view-nya. View-nya bagus banget. Bisa kita lihat nih di sini tuh. Kita bisa nikmatin view-nya. Nge-refresh pikiran ya. Ayo. Sebelah sini.
Land ini anak-anak dikenalin berbagai macam hewan ya, nggak banyak sih, namun lumayanlah buat belajar anak-anak ya. Nah, ini ada kolam renang juga nih di sini. Wahananya banyak. Oke, selesai sudah di Cimory Dairy Land. Kita ke wahana berikutnya, yaitu di sesi video kedua, ke The Windmills Ribuan Kitiran. Terima kasih yang sudah nonton. Sampai jumpa. Wassalamualaikum. Jangan lupa subscribe ya. Bye.